السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في هذا الفيديو الجديد، الفيديو خاص بالمادة ديال ال microéconomie ديال ال semestre 1، الدرس ديال la consommation et la demande. في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم التصحيح ديال l'examen ديال ال microéconomie ديال ال semestre 1 ديال ال prof الشباني الخاص بكلية الاقتصاد ابن زهر أكادير. هاد l'examen ديال السنة الماضية ديال 2018 2019. Donc على بركة الله غنبدا l'examen. Donc بالنسبة ل l'exercice رقم 1، donc هنا عندنا un consommateur mesure la satisfaction qui lui procure la consommation séparée de deux biens X et Y. Le tableau suivant indique pour chacun des deux biens la valeur de l'utilité totale en fonction de la quantité consommée, avec X et Y respectivement nombre d'unités X et Y, du bien X et Y, ainsi que UX, U et Y sont respectivement l'utilité totale de X et l'utilité totale de Y. Donc, عطانا ال tableau هذا ديال l'utilité totale, donc les quantités de X ou l'utilité totale de chaque quantité. La même chose pour Y, les quantités Y et l'utilité totale de Y. Donc, بالنسبة لل question الأول، s'agit-il dans ce cas واش approche cardinale de l'utilité ولا approche ordinale؟ Toujours ملي كيكون عندي الطابلو بحال هكذا، هذا كيتسمى approche cardinale ديال l'utilité. هذا utilité cardinale راه باين. اما utilité ordinale راه ما كتكونش عندنا طابلو، كتكون عندنا l'utilité exprimée sous forme d'une fonction d'utilité. Question 2. Le choix de consommateur est préalablement sous-tendu par les hypothèses suivantes. Les hypothèses suivantes. Donc, بالنسبة لهاد l'approche cardinale, le consommateur est en mesure de construire une échelle de préférence. Donc, بالنسبة les préférences ديال le consommateur كيدير les préférences ولا ال classement des préférences، يعني كيدير واحد ال classement de préférences يكون في ال analyse ordinale ماشي في ال analyse cardinale. Donc يعني ان الجواب A خطا. Le consommateur est rationnel, oui, bien sûr صحيحه، سواء كنا في ال analyse cardinale سواء كنا في ال analyse ordinale، راه bien sûr le consommateur خصو يكون rationnel. Aussi, le besoin de consommateur ne sera jamais saturé. Non, هذه كاينه في ال analyse ordinale اللي فيها واحد ال principe، واحد l'hypothèse اللي هو l'hypothèse de la non saturation des préférences. بالنسبه لل analyse cardinale اللي عندنا في هذا l'exemple هذا، les besoins ديال le consommateur sont saturés au point de saturité lorsque l'utilité marginale ديال un bien égale à 0، يعني كتكون nulle، يعني هذا خطأ. Question D. Le revenu de consommateur est totalement consacré à l'achat de deux biens X, Y. Donc, هذا bien sûr راه صحيح، سواء كنا في analyse cardinale ولا كنا في analyse ordinale، راه bien sûr ان le revenu du consommateur est totalement consacré à l'achat de deux biens X et Y. Question 3 d'abord. L'utilité marginale de deux biens mesure la variation de l'utilité totale induite par la consommation d'unités supplémentaires d'un bien. Bien sûr, هذه صحيحة، هي هذه l'utilité totale. La variation de l'utilité totale induite par la consommation des unités. Donc, خطأ، خاصنا unité supplémentaire اللي كنخدموا بها. La variation de l'utilité totale induite par la diminution d'une unité de la consommation d'un bien. Non, ديما كنشوفوا واحد l'unité supplémentaire شحال كتعطينا l'utilité. يعني الجواب صحيح هو A. Donc, lorsque l'utilité marginale du bien X égale à 8, signifie quoi? Donc, اش كتعني l'utilité marginale كتساوي 8؟ Signifie que si le consommateur consomme une unité supplémentaire de bien X, كتزاد ليه l'utilité ديالو ب 8. Donc la satisfaction du consommateur diminue de 8 unités lorsqu'il consomme une unité supplémentaire de bien X. Donc خطأ. La satisfaction du consommateur augmente de 8 unités lorsqu'il consomme une unité supplémentaire de bien Y, X. Donc هذه صحيحة. Donc B صحيحة. La satisfaction ديال diminue de 8 unités lorsqu'il consomme une unité supplémentaire de Y خطأ. La satisfaction consomme une augmente une unité lorsqu'il خطأ هي. Question numéro 5. Lorsque l'utilité marginale d'un bien est décroissant, signifie quoi? Signifie que l'accroissement de l'utilité totale est de plus en plus faible. Donc صحيحة. كتكون l'utilité marginale décroissante راه l'utilité totale كتزاد بواحد الوتيره اللي هي تتكون قليله. كلما تزاد la décroissance ديال l'utilité marginale كلما قربت من الصفر، كلما l'utilité marginale و l'utilité totale هي كتنقص. Donc راه صحيحه. La pente de la courbe de l'utilité totale tend vers zéro. Oui, صحيحه، تقرب الصفر، بصحيحه. Le consommateur ne désire pas de quantité supplémentaire de ce bien. Donc بالنسبه لهذه خطا. Donc الجواب الصحيح هو A و B. دابا نشوفوا question numéro 6. Par définition, l'approche cardinale de la consommation donne: l'avantage analytique traite les biens de par ordre de préférence. هذا كاين في l'analyse ordinale ماشي cardinale. L'avantage algébrique de mesure l'utilité de chaque bien. وصحيحة، في l'analyse cardinale كنحسبوا l'utilité de chaque bien. L'avantage graphique de représenter les combinaisons de deux biens relativement à leur utilité. وصحيحة. Donc question 7. Le principe de l'utilité marginale décroissant est vérifié lorsque au point de satiété, l'utilité totale maximale là où l'utilité marginale s'annule. Oui, صحيحة، صحيحة. Lorsque l'utilité totale est décroissante, l'utilité marginale devient négative. Oui, صحيحة. كتكون l'utilité totale décroissante كتكون l'utilité marginale négative. Lorsque l'utilité totale est croissante, l'utilité marginale diminue. Oui, حتى هذه صحيحة، حيت راه كنلاحظوا نشوفوا من l'utilité totale تطلع، l'utilité marginale راه كتنقص. Question 9. La combinaison qui se réalise l'optimum de consommateurs, sachant que P de X égale à 2 et P de Y égale à 2. Donc هنا باش نقدروا نجاوبوا على هذا خاصنا نحسبوا l'utilité marginale de X et l'utilité marginale de Y. L'utilité marginale de X و l'utilité marginale de Y. Donc نزيدو واحد جوج ديال الخانات. Donc غنحسبوا l'utilité marginale de X و l'utilité marginale de Y. Donc هنا ما كاين والو، نبداو ديال X: 10 ناقص 0 10، 18 ناقص 10 8، 24 ناقص 18 6، 28 ناقص 24 هي 4، 30 ناقص 120 2، 30 ناقص 30 0. هنا بالنسبة ل Y 12 ناقص 0 هي 12، 23 ناقص 12 11، 32 ناقص 23 9، et 39 ناقص 32 هي 7، 43 ناقص 39 هي 4، et 43 ناقص 43 donc 0. Donc هنا هذا هو. دابا باش نقدروا نجاوبوا على les questions اللي عطينا هذا، تنعرفوا ان les conditions باش نقدروا نخدموا هاد la question هذا هو خاصنا l'utilité marginale de x، هذا راه ديال l'analyse cardinale. La P de x خاصها تساوي l'utilité marginale de y على P de y sous contrainte. خاص le revenu x يساوي x P de x زائد y P de y. Donc شنو كنديرو؟ كنعوضو هنايا بجوج، يعني l'utilité marginale de X على جوج خاصها تساوي لنا l'utilité marginale de Y على جوج. نعوضو ال contrainte، عندنا 18 درهم، 18 درهم خاصها تساوي لينا جوج X زائد جوج Y. Donc هذا هو الطريقة اللي غنخدمو بها. دابا هادي ممكن نبسطها، هادي نقدر نبسطها نردها، يعني نقدر نختزل بهاد جوج. يعني غادي نمشيو للطابلو نشوفو امتى l'utilité marginale de X كتساوي l'utilité marginale de Y. غنمشيو دابا للطابلو ونشوفو امتى كيتساوو، امتى كتساوي l'utilité marginale de X كتساوي l'utilité marginale. كتلاحظوا كيتساوى في 4، ها 4 وها 4. Donc l'utilité marginale de X كتساوي 4، كتعطيها quantité ديال X 4، و l'utilité marginale de Y كتساوي 4، كتعطيها ال quantité ديال Y 4. يعني ال quantité اللي غناخدو X، هذا Y هي 5. Donc Y X 4 و Y 5. Donc غناخدو هاد les quantités. Donc هادو les quantités اللي كي égalisيو ليا l'utilité marginale pondérée par les prix. يعني X تساوي 4، Y كتساوي 5. اجو نعوضوهم هنايا باش ي vérifier. Donc نعوضو X ب4 و Y نعوضوها ب5، يعني جوج في 4 هي 8 وجوج في 5 هي 10، هي 10 زائد 8 هي 18. Donc 18، donc يعني vérifié، يعني هذا جواب صحيح. Donc الجواب الصحيح هو X 4 و Y كتساوي 5. Donc هذا هو الجواب الصحيح. دابا question اخر: si les revenus du consommateur devient R égale à 12 dirhams en gardant les mêmes prix du bien X et Y, l'optimum de consommateur sera égal. Donc دابا نشوفوا الى تغيروا les quantités ديال ال prix، الى تغير ال revenu de consommateur. يعني دابا هذا غيبقى النت غيولي ليا 12 كيساوي جوج X زائد 4 Y. يعني غيبقى لي نيت هذا، غيبقى نيت هذا l'utilité marginale كتساوي l'utilité marginale de Y. هذا هو الشرط الاول. يعني امتى كيتساواو؟ كيتساواو غير في واحد الحاله وحده، هي 4 4. فاش كيتساوى غير 4 4، ما كاينش شي حاجه اخرى، يعني راه ما كاين حتى شي réponse اخرى. الا شفنا هاد les données الاخرين اللي عطاو لكم هنا، الا جينا عوضنا مثلا جوج X ب6، جوج في 6 هي 12، un peu Y ب 10، 4 في 10 40، ما يمكنش. حتى هنا 4 5 ما يمكنش، حيت دازت في الاولى هي 18 درهم. حتى هذه يعني directement aucune réponse. Donc هذا هو الجواب الصحيح. دابا نمشيو ل exercice numéro 2. Donc بالنسبه لهاد التمرين الثاني، عندنا واحد la fonction d'utilité تكتب على شكل 4 X اس 2 Y. عندنا ال revenu ديال ال consommateur 150، P de X 10 و P de Y 20. دابا السؤال الاول قال لك la combinaison qui réalise l'optimum des consommateurs، وكاين question ديال la valeur ديال ال multiplicateur de Lagrange lambda. يعني هنايا ممكن نخدمو ب la méthode de Lagrange، ولكن ممكن نخدمو ب la méthode de TMS. كاينه واحد la méthode simple نحاول انني نعطيها لكم. يعني واخا تقدروا انكم تخدموا لاغرانج، يعني السؤال ديال ال multiplicateur Lagrange، بلا ما تديروا la méthode de Lagrange. Donc عندنا fonction d'utilité، donc غنخدموا méthode TMS. Donc عندنا TMS X Y اللي كيساوي l'utilité marginale de X على l'utilité marginale de Y، كيساوي à l'équilibre كيساوي P de X على P de Y، و sous contrainte le revenu X كيساوي X P de X زائد Y P de Y. Donc غنجيو نحسبو TMS x y ديال هاد la fonction هادي. Donc عندنا هاد la fonction على هاد الشكل 4 x أس 2 y. Donc l'utilité marginale de x هو الاشتقاق par rapport à x، يعني 4 تبقى constante و y تبقى constante، غتشتق جوج، اشتق x أس 2. Donc الاشتقاق ديال x أس 2 هو جوج في 4، يعني 8. Donc 8 x y. Donc هذا هو l'utilité marginale ديال x، 8 x y، اشتقاق بدلالة x. هاد l'utilité marginale de x هو اشتقاق بدلالة x، شي déjà شرحته في الدرس. L'utilité marginale de y هو الاشتقاق par rapport à y. Donc غنشتقوا هاد la fonction par rapport à y. y كتشتق هي بوحدها، donc الاشتقاق ديال y واحد، يبقى لنا 4 x أس 2، 4 x أس 2 كيساوي P de x على P de y. P de x هو 10 و P de y 20، donc 10 على 20. Donc هنا كنعوضو ال revenu اللي هو 150 درهم كتساوي x P de x، يعني 10 x زائد 20 y. Donc هنا نختزلو ب4 ونختزلو ب x، يعني هنا نختزلو ب4، يعني غيبقى لينا نختزلو ب4 ونختزلو بواحد x، donc غيبقى لي 2 y على x كتساوي 10 على 20 هي 1 على 2، و150 كتساوي 10 x زائد 20 y. Donc هنا غنديرو y بدلالة x، donc يعني هاد جوج غتجي لهنا وهاد x غتمشي لهنا، يعني y كيساوي 1 على 4 x. Donc هاد جوج هتضرب في جوج هي 4، وهاد x غيمشي لهنا، يعني هنا ضروري خصنا نجبدو y بدلالة x. Donc شنو كنديرو؟ كنعوضو هاد y بهاد 1 على 4 x. Donc 150 كتساوي 10 x زائد 20، نعوضو هاد y ب1 على 4، donc مضروبة في 1 على 4 x. Donc 20 في 1 هي 20 مقسوم على 4 هي 5. دابا نخدمو غير على هادي، 150 كتساوي 10 x، donc 20 في 1 على 4 هي 5، donc 10 x زائد 5 x هي 15 x، كيعني بأن x étoile نقلبو عليها هي 150 على 15، donc x étoile كتساوي 10. وباش نقدرو نجبدو y étoile، donc y étoile كنجيو هنا عند x نضربوها في 10، يعني 1 على 4 في 10، يعني 10 على 4 هي 2.5، donc y étoile كتساوي 2.5. Donc هادشي اللي درت. Donc شنو درت؟ 10 على 4 هي 5 x، 10 x زائد 5 x هي 15 x. باش نجبد x étoile شديت 150 قسمتها على 15 عطاتني 10. باش نجبد y جيت لهنا عوضت x ب 10 اللي لقيت، 1 في 10 هي 10، 10 على 4 هي 2.5. Donc هذا هو الجواب الصحيح. Donc ها هو x كتساوي 10 و y كتساوي 2.5.